В эфире Радио России Дагестан. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, микрофон хьалха ю Умаханова Джамиля. Эфирехь керла хаамаш. Шу ладугӀуш ду Радио Россия Махачкалахь 105,6, Хасюртахь 104,9, Дербентехь 101 радио тулгӀенаш тӀехь йолу ДегӀастан радион нохчийн маттахь йолу передаче. Сулейман-Стальский районехь волчу Дагестан гӀенволу куьйгалхо Меликов Сергей хилира Дагестан халкъан поэт Сулейман-Стальский хӀусамехь музейхь. Регионан куьйгалхо хьаьжира экспозицин чоьнашка, евзира поэтан кхолларалла, цуьнан хьакъ тӀехьало. И доцург республикан куьйгалхочо къамелаш дира учрежденин белхахошца, ладоьгӀира 20-чу бӀешараллин цӀе яххана дагестанский поэтан дахарх. РогӀера пункт хилира Цмур аьлла юрт. Цигахь куьйгалхочуьнга гайтира юрт аьлла гӀоьналлин фондан гӀоьнца йина йолу 120 меттигна йолу школа. Керла школехь ду кху заманлера гӀирс 5 миллион сов соьман. Цигахь ю арахьара мехкашкара меттанийн, информатикан лабораторийн классаш. Школа ярна дозанашкахь Цмур юрт яьллина лакхара сихалла йолу интернет. Тахана образовательни организаци юьззина барамехь белхи ерзийна ю. Дешархошна мехаза кхочушдеш ду догӀа кхача, форма, некъа лелар. Къилба Дагестанехула долу вахар дӀадирзира пресс-подходца. Меликов Сергей билгалдаьккхира, шен дика дагалецамаш дисна хилар делахь бахьана ду жамада Къилба Дагестанан цхьайолу районаш Ӏедалан ницкъ хилар. Районашкахь дина дукха долу белхаш дина ду доглозу адамаш, цигахь баьхна болу, шайн махкахошна аьттонан хьелаш кхио лиъна болу. Хазахета цигахь дика адамаш хилар. Оха терза дийцира дукха долу хаттарш, цигахь юьртдай, бахархой юкъахь кхетам бу. Ас ма-дарра аналитически талар дийр ду, истори юхаязъян оьшу. Вайна и дан тарлур ду аьлла хета суна, аьллера Меликов Сергей шен махкахь дог лозуш долу адамашна баркалла кхайкхош. Сийлахь толамна 66 шо кхачарна хаттарш дийцира Дагестан правительстван председателан гӀоьнчо Джафаров Рамазан куьйгалла деш. Мероприятехь дакъа лаьцира правительстван председателан гӀоьнчаша Карибов Анатолис, Телякавов Муслима, цхьамогӀа министерствийн, ведомствийн, муниципальни кхоллараллин куьйгалхоша. Каспийский флотилин куьйгалхочун гӀоьнчо Ракаускас Сергея хаам бира, флотилин куьйгаллас тӀеман парад дӀаяхьа хаьржина хилар Каспийск гӀалара Ленинан цӀарах йолу майда. Цуьнан дешнашца парадехь дакъалоцуш йолу тӀеман подразделенеша кӀиренахь шозза дӀахьош ю репетицеш. Джафаров Рамазана дийцира парадан массо а даькъахошкахь кхиндолу декхарш. Иза ду вакцинаци коронавирусах, мероприятин хьалха ПЦР-тест отрицательни гайтам, иштта даькъашхой доза тоьхна долу терахь. Парадехь дакъалаца таро ю лаьррина приглашени йолу накъостий. Цара оргкомитете гайто еза вакцинаци яран хьокъехь йолу справка, тестийн гайтамаш. Дагестанан Роспотребнадзоран урхаллонан куьйгалхочо Павлов Николая билгалдаьккхира, масканаш хӀаваъахь лелор тӀедиллина дац. Федеральни пассажирски компанис вовшахтоьхна туристически поездан лелар. Поезд лелар кечдина иштта пассажираш буьйсанна новкъахь дийнахь экскурсешкахь хиллачу кепара. Нохчийн Республикехь туристаш буьгур бу Аргунский ущелье гӀала. Ставропольский крайехь туристаш арабовлур бу Ессентуки станцехь, хир бу Пятигорскехь, Кисловодскехь. Дагестанехь сацийлаш хир ю Махачкалахь, Дербентехь. Туристийн иштта хан хир ю Сулакский каньоне хьажа, шира Нарынкала цитаделе, Каспийский хӀордан бердисташка. Дербентехула йолу маршрут кечйина ю Дагестан Республикан куьйгалхочун, правительстван, администрацин, пачхьалкхан гӀуллакх вовшахтохаран урхаллос, оцу урхаллонан куьйгалхочо Аристов Станислава куьйгалла деш. Поезд гӀур бу Москва, Новороссийск, Кисловодск, Грозный, Дербент, Волгоград, Москва маршрутехула. Билеташ эца таро ю аьчнекъийн компанин сайта тӀехь, Российский аьчканан некъийн билетни кассашкахь. Хьалхара маера 22 мае кхаччалца поезд арабовлуш бу Москвера. Дагестанехь дӀахьур ю 50-гӀа мохк талорхойн, следопытийн телевизионни тобанийн гулам. Республикан 35 муниципалитеташкара 200 токсавчаша гулъер бу ДАССР кхоьллина 100 шо кхачарна лаьррина юбилейни телевизионни тобанийн гуламехь. Токс кхоьллина ю 1970-чу шарахь Даймехкан сийлахь боккха тӀеман летопись юхаметтадо Ӏалашонца. Республикан тайп-тайпана муниципалитеташкара 105 тобанера 2500 школьник дакъалоцур ду тӀапаза байна салтийн кешнаш лоьхуш. Цара билгалйоху тӀапаза байна салтийн цӀераш, тӀеман декъашхой дӀабихкина меттиг, цӀена кхобу. Дийна болу ветеранашна гӀо до кхулла, юза школьный тӀеман диналлин музеяш. Шуьйра хаамийн гӀирсашкахь дуьйцу Даймехкан сийлахь боккхачу тӀамехь советски халкъ гайтина турпал. Къона мохк талорхоша седапчаш билгалбаьхна 25 эзар тӀапаза байна салтий. Обелиски тӀехь керла 300 керла цӀераш арахецна «Токс ведёт поиск» аьлла 500 телепередача, арахецна «Книги памяти» аьлла 12 том, «Солдаты Отечества» аьлла 15 книга. ХӀора шарахь къона мохк талорхой гулло Токсан республикански гуламехь. Цара векал ду экспедицин цхьаьнакхетарийн хьокъехь долу керла хаамаш дӀахьо белхан кхеташонаш. Митинге кхайкхийна бу афганчу тӀемалой, 1996-чу шеран декъашхой, министерствийн, ведомствийн векалш. Аш ладуьйгӀира керлачу хаамашка.